Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Moro Channel. Pada kesempatan kali ini kita akan membagikan tutorial cara mengganti SSD M2 di laptop Lenovo ThinkPad X13 Gen 1. Pertama-tama kita harus membuka dulu, tutup bagian belakang laptop ini. Ini bautnya sudah kita buka tadi menggunakan obeng, dan ini peralatannya cukup simpel, cukup ikuti aja video ini. Nah, ini adalah bentuk motherboard yang ada pada Lenovo ThinkPad X13. Ini SSD yang akan kita ganti, ini ada yang 512, yang ini 256. Jadi kita mau upgrade SSD-nya dari 256 menjadi 512. Pertama kita harus buka dulu baut ini. Nah, setelah terbuka lalu kita buka ini. Nah, ini yang 512, ini yang 256, yang ini 512. Tinggal kita pasang aja. Setelah terpasang, jangan lupa pasang lagi bautnya. Ini sejajar. Nah, setelah terpasang seperti ini, kita tutup lagi cover belakangnya. Jadi laptopnya langsung diinstal ulang ya teman-teman, karena Windows-nya nggak ada di SSD yang baru. Jadi kita harus menginstal ulang lagi dari awal SSD-nya yang baru. Kita kencangkan lagi bautnya. Setelah terpasang, jangan lupa kita sediakan flash disk yang ada booting Windows-nya di dalam ini seperti ini. Kita menggunakan flash disk dari SanDisk 16 GB. Ini 16 GB. Nah, pertama hidup kita colokkan dulu flash disknya. Oke, setelah colok kita hidupkan, langsung kita tekan F12. Kita tekan-tekan aja F12-nya biar bisa masuk ke booting. Oh, ternyata dia langsung masuk ke Windows ya teman-teman. Nanti kita restart lagi. Oh, udah. Masuk ke proses penginstalan. Proses penginstalan ini boleh teman-teman ikuti atau bisa cek lagi di video sebelumnya. Ini kita lakukan proses penginstalan. Seperti biasa, kita pilih formatnya Indonesia, kita klik next.
Kita centang bagian ini lalu naik. Nanti kita sampai ngecek apakah SSD yang baru sudah terbaca atau belum. Nah, di sini sudah kelihatan ya teman-teman, SSD yang baru ini 512, yang terbaca di sini cuman 476. Yang kalau yang di bawah ini adalah penyimpanan flash disk kita yang tadi. Di sini kita format aja atau kita delete aja. Udah. Lalu kita klik ulang. Di sini kita bikin 122400. Kita bikin 120 giga untuk C-nya. Ini buat D-nya sekitar 357 giga. Oke, kita apply. Lalu kita pilih di bagian partisi 3, lalu kita next. Nah, tinggal kita tunggu proses penginstalan. Untuk cara penginstalan teman-teman bisa cek di video sebelumnya. Untuk pergantian SSD sampai di sini dulu. Sekian dan terima kasih. Jika video ini bermanfaat jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.